Khai le khatvei hun pat lam ah la vaisawm kit tai tin, Lalpa'n hun pha ei pe, tu'hin kâl hunte haw, kâl lo ni zingkâl ei musak kit ta. Zia ban chun tukum a ding ah Pathian ni a tawp ni pen ei ta. Buaina bangmate umlo ah, ama chawihoi khawm theina lai ding ah hun pha ei petu Pa Pathian chu masa'n chawihoi in um hen la. Tu zingkâl i program chia ding dan uh sim thâknau neng ka. Date 28, Sunday zingkâl dâk 10 leh kim. Hun vawktu Pa Lamkhanlian keima ka hi. Hun honna pauchapna i neipi ding Nu Lingcha, Bible simna nungâk Lamnunnei intin, zia leh thupuan hun um intin, zia leh pâkna la ei sakpi ding nungâk Irene, zia leh thilpiak lantu Upa J S Kailal leh chairman, zia leh la lutna um intin, zia leh thuhing ei genpi ding Pa Lalthuamsâng hi, zia leh hun khâkna Upa Paulal. Bangcheng i pat masang in i programteu Pathian khut ah kikolsakna ei neipiak ding Nu Lingcha i va ko ngal tau hi. Tu Pakai, 2025 Pathian ni nunung pente haw nangma mu thei ding ah, lim thei ding ah, houbung mite leh khawsung mite tahsa damna nangma'n ei pi zing, Hallelujah tin a min lopi sâng tak thangvahna keng bul in kipakthu ka puang ui. He Pa, tu zingkâl phatte haw chomcha nangma vahchoi khawm ding leh nangma thangvah khawm ding ah, houbung mipite haw mi hizat ka hung kaikhawmna sung nangma'n ei umpi kit u inlang, phat mun neite haw zosia zong nangma'n hin dinpi inlang, He Pa, na vahchoi lai hin sadoh dingte haw zong a kam a laite nangma hin mangcha inlang, chu zong leh na hinna thu hin simdoh ding zong nangma'n hin dinpi kit inlang, Pathian, na hinna thu kisimdohte haw hi keihaw â ding ah tahsa leh lhagau a, He Pa, kisuhana leh lhagau malsawmna ka donnau hi theina dingin na âng ah ka hung tau kit ka hi. He Pa, tu zingkâl lhagau an hinna ding ka hinau ah hin, nangma'n lhagau an hin hawmtu ding leh nangma'n hin umpi kit inlang, hin dinpi inlang, He Pa, a kikhawm mipite, a ngai dingte haw zosia hin Pakai, lhagau lam awivana ka nei thei uva, lhagau lam malsawmna leh tahsa lam kalsiana ka nei thei, ka don theinau hina dingin nangma'n hin dinpi kit dingin tin sawm na âng ah ka thum kit ka hi. He Pa, ka phatte haw ahiu in, keima haw ka hiu in, He Pa, na âng ah hung kivopsa in chi haw zosia chawlsiat theina ka um lai ta, thisan man thiam ta ei hin lat tu, ei huhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Khrista min in na âng ah ka hung tau in ka hi. Amen. Na thamuan um tak nei zo ta, tun la pute'n la pani hawl inla, Pathian chawihoina'n la pani la sakhawm ka tiu e. Zia khawvak lopi leh hoi tak chu muang ka, ei tanpa he chian ing ka, lui gâl chu ka kai phet le. A mêl kai siau siau in ei la lop in a, he chian tang ka, he chian tang ka. chun ei la dawn ta maleu le. Ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Puan vâk pen sila van khawpi kotkhak ka tun phet le. Mitthi luanna umlona ei pui in a. Kumtuang in pâkna la sa nung di hi ta maleng le. Ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Hechian tang ka, hechian tang ka. Chung van nuam ka tun phet leh ka thagau chawldam ta'n a. Ei tanpa mêl ngei ka mu tâk ding ziakin, ei lungsiatna leh hepina ziakin pâkna sâng ka. Van ah in ei bawlpiakpa hi ziakin, hechian tang ka, hechian tang ka. Puan vâk pen sila van khawpi kotkhak ka tun phet le. Mitthi luanna umlona ei pui in a. Kumtuang in pâkna la sa nung di hi ta maleng le. Ka hukdampa mu masak pen chu ka nuam. Ka lungthim gitlo lua nung hi, Biakna leh Thiangtho La number 369, 369. La temple a chansak in, a sung ah hin aw ka Lalpa, kumtuang in hung chêng zing in, la umna chu kumtuang kipâkna na ding. Aw khatvei bêk kimu le hi. zing dingin. Aw liphat ka gitlona hi. Ka thagau hi hukdam in. Ka ching ta e, kipak um hi. La hung vâk le ka lungthim kipak ta'n a. A la hun support tinu, tuni program a ban in chia thei ding kisingsa tinu. Bible simna i nei pei ding nungak Lamnei, ama hun la ding va ko ngal tau hi. Tu zingkal ka Bible châng simna ding ahile, Romte bung 2 châng 7 a kipat 11 chan. Kuale thilpha hi ah dawthei tak ah umte chun lopina leh chawisânnate, thi theilona leh kumtuang hinna chu chang in a. Himaleh amau lungngaina ding bep hawl ah thutak zawm nuam lo ah diklona dan zawm zawte chung ah chun a thangtawpna leh lungnatna chu tung in a. Thil gilo bawlte chung in lunggimna leh beidonna Judate chung ah tung masa'n tin, zia zaw chuleh Gentailte chung ah tung in a. Ahinla, thilpha bawlte chung ah chun lopinate, chawisânnate leh thamuannate Judate chung ah tung masa'n tin, zia zaw chuleh Gentailte chung in le tung in a. Pathian in mi doichuam a nei pua ngal a. Pa'n i chan chiat, Bible châng sim chu i chan chiat ua ni mal ei sawmpiak ta. Tu'in kochuam sung ah kihetsak ding puan ding poimaw leh puanna hun va hong tiu e. Zingkal pa Pathian in ei pe kit a, tu zingkal Pathian ni, tukum a ding ah Pathian in a tawp ni pen pen tiang ah kochuamte biakin dimset ah Pathian in ama chawihoi khawm kit thei ding eimau ei pui ziakin Pathian chu lopina chang hen la. Tu zingkal in kipâk a um a, ti hitin i program hi a kisuang sawn gual lo, a kisuang sawn le hi tho khat dan in a um a. Zia a kisuang sawn di lam i het masang khan i thugentu ding Pa Thuamsâng hi, i doidan tak ah chun kâl lui Pathian ni kha la kigen ahi ta hile a kivai gei deu ziakin aman mun dang ah hun a la lâk man tâk ziakin i eu i chang zo ta pua a. Tu Pathian ni a last pen pen hi ti a kigen kit aman le a hun man tam tak mai a hung suang ah i lak ah chanchinpha gen ding leh ama field ah um Jharkhand lam ah missionary a um ahi ziakin ama reportte leh i ngai nuam u chun kochuam in le ama i thei dan dan aman le ningkum tukum lai lam ah khatvei hung pawt ah khan le pauchapna delzui dingin kochuamte dotna a hung bawl sek a. Gual dungzui chun phone ate le ka kiho sek u, kâl van van ve ka kiho sek u, zia ti gual ah chun pauchapna het dingin le kiginzan ni lai zan in le lawi leh pai kochuam mipite'n le i la puang sek u, zia gual dungzui chu ama le a nasepnate haw Pathian mapui in thagau mangthai a puilutna kawng ah le nasatak ah Pathian in tu a hung pawt masang tuam vel khan le nasatak in Pathian a mangchai ti i he a, thu leh late i la he, i la he ziak ah chun ama le report mun chuam chuam le a la goi tau a, ei hi a kineisak deu a last lam kipang le le khawk puai a kiti, ti dan ah chun a la kikoi a la kikhêk châk ahi. Aman le kisuang la lo hial in kochuamte â ding a poimaw bang hem, thagau mangthai veinatna thu hitaleh bang lam hitaleh a gen nopte kisuang la lo hial un hung mang dingin Pa Thuamsâng leh a familyte i chialna hi ban ah kipâk thu le a hung uap ziak ua kipâk thu le i vek gen zom ngal hileh phan e. Tuni hin lâklut ding program zan ta khan local committee emergency meeting tabang a kinei a, Zia dungzui chun kidon ah dotna a kimu dungzui in Pa S L Minlun and familyte kha tu zingkâl in lâklut ding phasak ahi dungzui in, Upa Kaitinthang, local vice chairman lâklutna hun ei mat piak ding ahi. Chun program ah kha um chet lo hile a nuai lam ah kha note ah kisiam, WCO leh papite la pawl zingkâl nitâk a sak ding, chulo ban ah YCOte la pawl, tuchung Christmas la pawl nitâk lam ah sak ding ti pen kha, hausapu'n thiam le a hung sa, mipi'n le thiam a sa, ken le thiam ka sa, lung le a lût a. Zani khan le i hotupa i thugenpa ma ma khan le thiam a hung sa, ama khan le a gen a gen a, lawi leh pai khenkhat, nupi upa khenkhat in le tuchung la sate kha chu a thiam ma mau a ti ziakin hausapu'n ama'n request a hung bawl a. Chun, mipite kha le khenkhatte chu nupi lamte an huan pawl le um ding ginchâk um a, zia kha le an huan pawl githim, bahem thim leu chun le a khawkna um lo ahi. Zia kha Pathian chawihoina sung kha hung lût a, kisuang la lo hi la, la pawl kha hung sa dingin, choir committee ti diam, choir memberte ka hung chial hileh phan tin. Chun, nitâk lam i vai ding detail hi, Christmas board te'n amau puidan dungzui ah genlat ding a um leh hung gen lang intin u. Chun kikhop pel hileh local committee nei a ngai a. I masang hung tung ding i mangcha tarik 18 a hin local election, general election um ding ahi tâk ziakin, tarik 11 leh khawsung ah mi bangzat hem Election Commission ah chia ding a kihi ziakin, ziate kha tuni a kigen lo leh kikhel thei ding, election tawh kisai ah gen ding a um ziakin, local committeete zosia kha kikhop pel phat leh lemchâk nana meeting poimaw tak nei dingin kuama la vâk thâng lo ding i va kihetsak kit ahi. Zia chu tu zingkâl a i va kihetsak thei leh phan e. Puan ding dang a um talo e le, tu'in pâkna la ei sakpiak ding nungâk Irene, ama lângsak sung in usherte'n thawlawm ei dawlpiak leu chun phan a, a lântu ding Upa Kaitinthang. Tu zingkâl hun ahi kei chau hung sa lo in ka ute ni tawh hung sa ding ka hiu. Pathian chawihoina dingin Khawvel Zawna ti la ka hung sâng ka. Vaivut a pat in bul ka pan a, beidonna ziakin mitthi luang sek maleh, zia chan chan a lei pui tak mai hi Lalpa, gim tak leh vêl tak hin la hi. Zia hi ahi khawvel zawna chu, khawvel zotu Khrista nei hi. A khut sung hi a dingin Lalpa, mi leh thate le chawlsak in a. Musit leh nechik in ka um a, bangziak a pawtu hial a ngai himaleng, Lalpa nang chu ka kiang in la um zing a, la lo la nei hi. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni leh thate le chawlsak in a. Na theilo taksa nei ka ting, haksatna le gentheina thuak lo hileng, Lalpa hepina hi mu chian nai pua'ng ka, a chiat diak sek thawkna mun a, zia hi ahi khawvel zawna chu, khawvel zawtu Khrista nei hi. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni leh thate le chawlsak in a. Malsawm ziak bep a kipâk hileng, hun nga ngen in hinkhua mang zo ngei ing ka, maleh ka thagau in Lalpa a mu ta, Lalpa a chun ka kipâk hi. Zia hi ahi khawvel zawna chu, khawvel zawtu Khrista nei hi. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni leh thate le chawlsak in a. A kul chun kei â dingin Lalpa, ni leh thate le chawlsak in a. Lalpa lopina chang. Dan a thawlawm lan ding ti pen kha ka hung puang kit le ei la ngaithiam unla, Upa J.S. Kailal zaw ding ahi. Tuni, tukum a ding ah a thawkit ni lopi tak a nunung pen i tung thei a, tuni thawlawm ka lat ding hi Pathian za-etsakna'n mipite a ding thei thei vak ding leu hin thawlawm lat sung in ka kipâk ui Lalpa, khawvel buai umna tuifawn kinawk kâl ah EOC Veng Nomphai la kochuamte kum bul a pat in ka mau lei pui to a, malsawmna simsenlo tawh tuni la thawkit ni lopi tak mai, tukum a ding ah a nunung pen zingkâl ah keimau taksa bep hilo a, thilpiak ah nangma be thei ding ah la malsawmna simsenlo ka dot ziak un Hallelujah, la min ka hung chawihoi ahi. Lalpa, tu zingkâl hun a hin thawlawm zat chuam chuam la pulpit in koidaw in a hung um kit ta. Zia hung chawitute zosia hi nang in la malsawmna'n delzui inla, la lalgam nasepna hi Lalpa, kithada lo ah a tam zaw sêm pedok thei dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Tu zingkâl hin Lalpa, YCO box hi hen la sawm ah pakhat hi hen la, Sunday collection an chang hamte leh thawlawm zat chuam chuam la kengbul ah ka hung chawikhawmte hi Lalpa, nang in a le tam tak ah ei malsawm piak a, la lalgam nasepna a kul leh a poimawna phot a matchâk ahi theina ding ah ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho un ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Tu'in i program a ban in chia thei intin, tu'in la lutna ei neipi ding Upa Kaidingthang ama hung tau hi. Kipâk um a, Pathian in kochuamte haw ei ma pui to zel in, member thak dingte haw ei pe zel a, Lalpa'n kochuamte haw ei nusia puai ti hetna ahi. Tichun kochuamte haw, mawl mi ngei in ahiloleh tinglo tak himaleh hen le, Lalpa'n i kochuamte haw ngaina thei ding leh dusa thei ding ah mite haw ei piak zel ziakin, masapen in i Pa Pathian chung in kipâk thu i vak gen hi hen la. Dan a khan Lucas in hung puang ta, i het chiat ta ding ka gingcha. Tu'zingkal hun ah lâklutna i nei ding, kochuam member piting hi ding lâklutna i nei ding ahile, Pa S L Minlun leh a inkuante ahi ua. Dan leh amau hi pauchap piakna hung nei ding ka hina tawh, zia lam hi a mai lam hung kodok ding ka hi. Chun ka hetsak masak hi hen lang. A bang hileh, Pa S L Minlun leh a inkuante'n eima Vengnuamphai EOC kochuam mi leh sa hi ding ah, member piting hi ding ah kidotna a hung bawl hi local committee in gun tak a ngaitua ahi. Tichun amau hi lâklut pom phasak ahi dungzui in, tuni a kipat hin EOC Vengnuamphai kochuam mi leh sa member piting hi dingin lâklut ahi tai ti mipite het in ka puangdok ahi. Amau hi i het chiat ding uh hi ka gingcha hile, a helo khat leh ni le um ding um. Pa S L Minlun hi tulai tak ah mission field a sêm, Zamlal Memorial English School, Guwahati, Assam ah sêm principal ahi ti hi i vak het belap ding doi um ka sa, chu ka vak puangdok hi hen la. Ama hi, amau inkuan hi EOC kochuam mi leh sa hi ding ah i lâklutna tawh kiton in, tu a kipat ah kochuam ah sên leh so a hem, kochuam kivaihawmna ah tukkhawm ding, sênkhawm ding tite haw um le, memberte'n leh department tinte'n eimau tawh bang khat dungzui ah, insung tin a hem, mimal tin hem ah, sum leh pai tukkhawm ding, nasep di bawl dingte haw zosia kha le amau a pat hile dawl leh lâk hetsak hi zel ta het leh ti kha ka vak kochuam mipite, department tinte ka hetsak intin, chuleh amau'n le zia gual ma chu a hetthiam ding uh ka vak gen ahi. Chule kochuam pat ah mi mu ding, kipâkman, lawman ahilole thil dak chuam chuam don theite um tâk le amau le zia member dungzui in amau le ma chu hi de hi ti kha ka vak gen, ka vak puangdok hi hen la. Chan chu ka vak gen hintin, tu'hin amau inkuan zia pulpit mai lam hin hung dindawk piak hen lang. Midangte hile chu kikodok sese lo, a umna mun uh kidinsak hi, hile amau hung kodok ka tin, a ziak chu Vengnuamphai kochuam ah hin mi tamtak hung kawm, mun chuam chuam ah, gam chuam chuam ah um te haw kisikhawm hi, a sung ah pite haw le kihe kim lo ti haw ahi ziakin, amau le mipite'n a vak mu ua, i vak het ua thei ding ka ti kawm ahi. Chan chu gen ka tin, ama â ding bik in pauchapna hung leng ka pauchap i tiu. Lalpa, ei hepitu ka Pathian, ka suapi S L Minlunte sungkuan, keimau EOC Vengnuamphai kochuam mi leh sa hi ding ah hung kidotnate haw ka ngaitua ua, kipâk tak in ka pom u. Lalpa, zan tak hunte haw vai in ka ngaitua in, ka lungthim in nasa tak in thu nangma'n le gen a, kochuamte hi duchâk tâk le hilo, etlâk tâk le hilo, himaleh Lalpa, la umpina leh puihoina chang kit ti ka het ziakin, a masa'n kipâk in na kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Nungzui masate, gingtu masate haw ka ngaitua, Lalpa, nangma'n gingtu la belap piak zel gual ah, ka kochuamte haw, Lalpa, nangma'n member dingte haw lei belap piak zel in, a vêl la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Tuni hun a zia tak a mang hung dindawk sau ka suapiu S L Minlunte inkuan, Lalpa, member leh kochuam piting ah member hi dingin ka la lut tau a. Amau ahile chu Lalpa, hi tak mun um zing theilo diu a, a sepna mun lam ah, mission field ah sêm hi ziakin Lalpa, a sepna munte haw hung zuan kit vak di ahinau tawh kiton in, nangma'n a umna mun uh umpi ah, a chianau hita hen lang, a khawsaknau, a sepna mun zosiau Lalpa, nangma'n chian chu la thagau vak thiam, a châng leh lungkiakna ding tam tak um châng le intin, a châng leh hat da ngawi ngawina châng le um sek in a, Lalpa, ziate haw zosia lak ah nangma Setan thepnate haw lak ah nangma'n a thilhitheina sulang ah, a bîk tak ah Lalpa, amau nupa kikâl kim tak ah gunchu leh ginum tak ah la lalgam na a sepna pan lâk thei ding un nangma'n la hatna la thilhitheina sulang ah Setan thepnate haw zo thei dingin nangma'n amau pui dingin la panpina ka hun dot piak kit ahi. Chutin bawk chun Lalpa, a kochuamte haw'n le ka bawl thei sun uh Lalpa, nangma kiang pauchap piakna dot piaknate haw tha tham lo ah, chawlsan mai lo ah, ha pan zaw sêm thei dingin nangma'n kochuam mipite mimal tin lungthim nangma'n thu gen piak dingin nusiatna ka hun don kit ahi. Kochuam sung kihepituana, kilainattuana, kingainattuanate haw nei zing thei dingin ka veng un nangma'n la thagau umpina poimaw in zosia chu ka Lalpa Jesu Khrista min in ka don ahi. Amen. Tuin i program ban zia thai tin, tuin nupi papite la pawl kha amau hun kila talo khan e. Tu'hin i program a ban in chia theng tin, thupi lam lut ding hita, tu'hin i thupi gen piak ding upa, Pa Lalthuamsang ama hun la ding vak ko tau hi. I sepnau hi, i pauchapnau hi a thawn a um lo ahi maw, tul a chu lo hi ti, report bawl nuam kei ziakin, local ten kot la hong ziak un local te chung in kipâk thu a vêl in ka vak gen kit a. Tulai tak hun ka chang ahi, ka lungthim ah hung kilang chu Pathian hi thutak a ho ding ti hi ka lungthim in a um a. Himaleh, zani tâng un kha zia ka kisingsakna a note le ka siam chu hita hi. Himaleh a hung kitheng kit a, thudang holim dingin kisai tin uh. Zia thu holim ma chun reportna neu khat hung bawl ing ka tin, ti phat chule hun sawt hung mang lo ding ka hi, thu hung gen ing ka tin ti chu, ka hun hung chai mai ding ka hi. Ti taksa gual in, tukum hi, nikum ah kha chu ministry taktak a la kipan pua, ti hi a va ki um phot ahi a gam sung ah, Pastor Philip tawh Sunday vêl ah i kochuam lam u a va kikhawm sek a, zia chu hi mai hi, a dang va bawl tâk lut le um pua. Himaleh tukum kha ministry a kipan a, Pastor Philip tawh, Cross sipai a gam mi Lalkhan Murmur tawh, hun bangchan em kha ka pathum u kithu in, nate ministryte haw sêm in ti chu ka la kiton u. Tha bangzat hem zaw nung ah kha ka kikhen u, Pastor Philip tawh Lalkhan Murmur kha ei biakin a lui lam zaw ka kha, amau in lamkai side kha a mawpuak deu u. Kei ka hileh, khawthak in, khawchuam in ka va lut a, pau thiam nailo kei ziakin, ka chang a khawsa theilo di kei ziakin, pau he khat, Pastor Munlam a u Khammang chapa pa kha pau thiam ma ma khat um a, ama chu ka kipui a, Lapri lam in keu ka va lut u, ti chu pastorte tawh kikhen in ministry kha chuam chuam in ka va bawl u. Zia ka bawlnau chu in khat ah ka va kikhawm u, zia in khat ah chun mi tawmcha hi u, amau sungkuan, amau nupa'n tawh taxi pani, ama nu tawh a zinu a umpi mi pali tawh ka kikhawm sek u. Amau le gingtu hi nailo ahi. Munlam parentste hi ziakin la in u kikhop thei diam, pauchapna nei them ti kha kidot lai in, i hung ti phat u zia chu kinai in, amau chu in chu base in ti chu kikhopna kinei sek a. A kâl châng hileh Pathian ni leh va kikhawm sek ahi a bul lam ah kha. A kâl châng hileh i va chia leh, nasêm pawl a pawt ding uh, kikhawm thei talo ah, i hung kile hun châng bang um sek ahi a thawn ah. Hilele, taksa thil ah chu lungkit um sek tho i kâl ah hileh, himaleh lungkit lo in a kipang sek a, ti chu a kikhawm, kikhopna kha a kichiapi zel a, kâl châng leh a nasêm lai bang kingâk top ing, a in uh kingâk ing ti chu, a hung sak zaw u, a hung kisuk vel zaw phat u leh ti chu kikhopnate haw kineipi sek in a um a. Kâl châng hileh haksatna thil zat chuam chuamte haw bang hi a kituak sek a. Taksa thil dawl a le amau lam hi vak gen leh a khawsak dan uh hi nam niam ma ma ahi ziakin, ei lam haw gual hilo, in hile a sak u le, ti gual hi chu sa tho uh, hile ti open tak hi um lo. A lai ahi, pindan a vek ahi, tena bang tak biakin sung ahi, a in uh hitaleh, zia gual ma ma hi a round ahi, bang a kai kit uh hi. Zia kha feet 4 vel hi a awng um, feet 4 vel ah chu a lum u, an le hun u, a lai chu bawng ahilo leh kêl ahilo leh bu haw tarai chu a lai lum tak chu a sawk sek uh hi. Ti gual deu dan ah chu kikhawm sek ahi. Tukver la um lo, ei haw gual ah thim a thim ing hi, Meiteite in khui hing. Phat leh la kikhawm sek a, light bang um ngeilo hi, a sak thei dan chu gen di hilo hi. Thu gen sung ahi, i top zo, i taksa zosia hi top zo ing ahi. Himaleh le, i chiana purpose kha kihe ahi. Zia tak lai tak a chiana purpose hi thagau mangthai, chanchinpha he nailote kiang ah chanchinpha gen i ti ziakin, i hina purpose kha, i chiana purpose kihe i ziakin, haksa leh le a kigen zel sek a, khawsol hi luang ing sek ahi. Light a hung ni phat leh le fan hi neilo hi u ti chu kithuak sek a, hinkhua hi a la kimang sek a, zia bep chu gen talo, taksa thil dawl a le, eima personal ah haksatna i tuakte bang hi kâl châng hileh um sek ahi. I lungkit ngui ngui châng bang hi khawvel ah um sek ahi. Himaleh, zia i lungkit lai chule, maw, lei pet ah, ha pet ah ka tina, sorry, ha pet pum ah kipang sek ahi. Numeite'n he ding la hiu, nau le nei ding phat u leh, haksa ma ma leh le, ha la petu la pang u hi chu, nau nei sek ahi gual deu dan chu, Pathian nasepna hile, i lungkit hun, i haksat hun um sek ahi. Zia hun phat chule, ha pe ngai deu ahi, ha pe ah kipang sek ahi. Hi kâl châng hile, ka lawinu bang hi ka hung phone sek a, haksatna neu khat hi, i zite na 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 chu a la kigen kha sek a, hile ka lawinu'n a hung gen sek chu, ama ka maiphatna hilo in aw, haksatna i tuak kei leh i tuak masak leh, i maban chu nopna chu lam hilo, damlo in tâkna i tuak leh le, damlo i tuak leh le i maban chu damna chu lam kiphat hileh, gen zom di um talo maw, ei til hatu in a pang sek a, ti gual deu dan a chu haksatna hi dan a, la sate'n a gen gual ah, haksatna mun ah hin Pathian mêlhoina i kimu sek ahi. Zia haksatna mun phat phat ah hin Pathian i ngaina hi hung puang sek ahi ti chu ka vak gen nuam kit a. Tichun, ti chu a kichi zel a, ministry khat tan lo in a kichi, gu nuai, dai nuai umlo, sûn leh zan umlo, thim leh khang umlo, a poimaw dungzui ah kha kitai in ti chu na kimang sek a. Taklai tak a a chawm lam hung gen ding e, sawt talu dei ziakin reportna. Taklai tak a in neipa chu tawh a zi chu Jesu Khrista hukdampa ding a hung pom pei thei pa ngal u, tha bangzat hem zaw nung ah khan amau kha baptisma a la masa pen pen, taklai tak khua ding ah chun baptisma kipe ngal a, Pathian chu lopina chang hen lang. Zia ban ah chun ti kha kikhopna kha hung kipan to, hung kipan to a, a in kiang u numei pakhat, nupi chu hita, a hung kikhawm a, khatvei le hung kikhawm kha lo ahi. Himaleh, kikhop zaw kha, kua hem damlo pauchap piak ngai, ti'n a kiko a, a hung phei a, a hung nai a, ama kiang ah kidot le, launa khat hi ka nei hen, mit ka sing in, kei in chang kawm phat leh, Kolte Pathian, Kalima hi a vom, Kolte Pathian a vom tawh, sipi haw hi a um seng in, zia chun, ziate chun ei sulau sek in, zan leh kei mu thei pua, launa ngen in hinkhua ka mang in, a tiu, pauchap piakna a kinei. Zia lai tak ah pauchap piak ding, khut ka ngak piak ding ah chun, kei leh kei le kisikna ka nei a, ahi chu ka kihe chian a, kei le, tichun ziate â ding pauchap piak dingin chu ka ting nai puai ti chu ka kihet ahi. Ti ka chun himaleh, a mun a um ka hi tâk ziak a ka bawl tei tei ngai ziakin ka bawl a, hi chu ka bawl kha, a zingkâl in a hung ko kit a, dâk 7 ti vel ah, a kin a kin ka del u, a in u pauchapna ka nei kit ui, ama'n a gen chu, zia ka hung ah kha le la kiang ah le umna lai hiu ti a lungthim ei ding chu ka he puai. Ken mu lo ka hi ziak ah la kiang ah le umna lai hiu, himaleh pauchapna la nei a, Jesu Khrista min la pat a kha a bei tai a ti hi. Hi chu kipâkna, zingkâl ah kha kipâkna maichâm ti tai te ei lam ah, hi chu a va kinei a. Zia lai tak ah chu ka lungthim a um chu, kei kisitna pen kha Pathian in hangsan ding ah kimuang ngam ding ahi ti ziak a, zinu kha a damlona kipat Pathian in damna chang sik a, ken le neu khat hangsanna ka hung nei ta chu. Kiphat ah chun, tichu hunte haw kimang to zel a, kikhopnate haw, tichu kimang to zel a. Ni khat chu, pasal pakhat tawh numei pakhat a kikhawm kha kei lo khat, a nung lam chai hung kikhawm u. Kiphat ah chun dan ka gen gual ah, thu hi a kigen sek a, a kigen zaw phat phat leh, kua hem damlote â ding pauchap piakna kot i kihong sek ahi. Zia chu kot a kihong ei le, nupi nu chu tawh, pasalpa hung in bang a hem, no damlona ti a kigen lai in, nupi nu chun, a gen a, ama le a mit ha lo mi a muna hi, fi lo mi ma hi, muchian theilo ahi. A mit tu hi lung lung in a khop lai le ti puan sia ah, dil ahi thik thik ing ahi, a mit ti tu hi lung lung in ti lung lung in tan theilo lung ahi. Ti ban ah chun a keng hi doi gual in mang theilo, a zeng ti tawh bang a khu um ahi. Hi chu, Kolte temple vel ah, milim pathian âng ah temple vel ah va chi damna va don. Himaleh bangma phachuam dik lo. Hi phat chun a chapa pa'n, tu in neipa kha Susan Hemrom ahi a min. Susan Hemromte khu Manipur ah kipat in, missionaryte hung en mi a pauchap piak leh dam sek ahi ti, thupi bêk bêk lo i pauchap piak a dam haw chule a um a zaw chung gen dak tin a thupi deu deu ka hung gen ahi. Tichu a la he kha u, hi phat ah chun nu va chi him him teh a ti leh ama chu hung ahi. Zia ban ah chun pasalpa chule kikaitua zing, doctor pa'n le a lawna ngaina helo, ama kam ah kipat, ama testimony kipat ah kihe ahi. Hi ka chun doctor pa'n le a lawna ngaina mawngmawng he tâk lo, injection chan a piak a le damlo, nang hi a lawna ngaina mawngmawng kihe ta puai a ti ahi. Zia pa chule tak lai tak hi kikhopna um ei ti he ziak chu hung lût, zia ni khel khel ah chung lût u, pauchap piakna a kinei a, pauchap piakna kinei kipat in ei pauchap piakte, in lam ah ei la pauchap piakte jal in Pathian in amaute chule damna pia hi. Kei chu pauchap dang thei kei pua, himaleh Lalpa'n a thagau kha a sukdap nuam ziakin, taksa kha sudam masa hi. Tichun, taksa hung dam chu a lungthim hung kihong ta. Zia chu thu tamtak va gen sâng ah le, taksa damna hung nei ta na na chu thu gen ei leh la lût thei tau chu. Ti phat ah chun amau kha a kidel zom kit a, ei nu tan lo in, nitâk lam chun leh na kisêm sek ahi ziakin, kibuai ahi ziakin za lam hileh, dâk 5 dâk 6 lam phat hileh, a nu kidel in, ti chu, Pathian thute haw kihil in ti chu, a tha tha hi kibuaipi hi. Zia pa chu ni khat a chapa pa hostel ah um ahi. Hostel umna kha a keng kha a zang ei leh kon ing theilo, a kon ei leh zang ing theilo in a um a. Ti phat ah chun a va puidok a, doctor le nailo in a hung ko kit a. Ti phat ah chun ka va chia kit u, pauchapna kineipi keite leh, amau ginna gual gual in Pathian in damdawi chang khat le neilo in damna pia hi. Pathian chu lopina chang kit hen lang. Zia um zing lai ah chun a nu hi Khristian ah hung lût ahi tau, ve leh baptisma chu chang nailo hiu. Khristian ding hung kipi lût ahi tâk ziakin, tu dan ah ka genna pa chu a nu hin a taisan a ta chu mu pei talo. Meithai ahiu, a nu'n taisan ta, a nu'n a suapinu umna lam ah, khuchuam ah a nu sia hi ta. Zia a nu chu bangchan hen zaw nung in a hung lût kit a, a chawm lam ah ka gen ahi. A inn u bangchan hen kikhop zaw nung kha a hung lût kit a, ka va lût lai u le, a nu chun, ei lo welcome kei lo hi, bawk bel bul in tin ei limsak lo. Himaleh, pang zo dik lo ahi. Pathian thu a inn u kitulut ta na na kha, pauchapna kinei ta na na kha, Pathian in a nu zi, a chapa pa Khristian hi ziak a nusia ta kha le, Pathian in a hung mang kit ta, tu leh baptisma la ta pang a tai, gingtu mu num a pang ahi ta. Tichun i pauchapnateu hi thawn lo i ti hi i het ding poimaw ka sa kit a. Chu bangchan hem zaw nung in, khawsung mi le hi kei lo, Lapri mi le hi kei lo, khawpa lam, kilometer 30 di vel hi di ken chu a khu chu ka he pua. Zi chu le, zi pa chu le a mûk hi na, cancer ding chu ka gingcha le le ti test ah bangma a proof na chu um pua. Talai tai bawk in bangma le ne theilo a hung a, Pathian ni kikhawm sek ahi ziakin kigin i ta kha tak lai tak in a chu kikhop sekna in a chu a la tung a. Keu Pathian ni a kikhawm ding ah ka chiu leh zi chu a um u, in neipa khan a hung gen a, taksa a damlo ahi ziakin, mi genna ah, Lapri ahi, talai tak kikhopna um sek hin damlote haw le damna nei ti kha gâl a kipat a la het dan a chu, zia kha hung intin, hung giklût, Pathian ni a thute a kigen a, thute a kigen lai dan ka gen ua, a last lam a kikhawm ahi. Thu gen zaw kha, kuhem damlo pauchap piakna umte kha damlopa kha le ka ko nai a, a namsi dan dan chu i damlopa kha a last pen um ahi vang na chu, a gim kha a hah dan chu insung eihaw gual a len hilo neu cha cha dan ka gen u, veranda khat a kikhawm kihi ziakin, a gim kha, window haw le umlo, ahi ziak a gim, a kiuk ahi ziak a gim kha namsi dan dan chu, i thu gen lai le i sung kichok na chu i chil hi gi a liang, a âng lam a hung a, a âng lam a hung a pauchap pi zaw bang chu a chi chu, a nung a le nam din nalai chu chawm khat kha, zia a hung a, a hung lai tak a kha a namsitna chu ka nâk in chu a he na chu. Himaleh, ka pauchap pi lai tak a chu a namsitna chu kihe talo ka hi. Ka bil ne ka nâk in he talo. Pauchap pi nâk in ei a, a thagau lam kha damlo i ti kihe chian ahi. Zia chun ngaina tak in a kipauchap piak a, Pathian in mualpho dei ti pua, a dam ahi. Pathian chu lopina chang kit hen lang. Zia zaw nung ah chu in lam a chia ta hile le, phone le chawi lo ziakin, phone le neilo ziakin ka he zui ta pua. Bangchan tung hem ti chu ka he zui ta pua himaleh, zia haw zosia kha, taksa ah damlote zosia kha a pun in hukdamna thu ni thum a kigen a, ni thum genna in, zia pa kha le hung pang in, mi tamtak in Jesu Khrista hukdampa dingin pom in, tukum ah i pauchapnau ah, mi pagiat ginglotu, mi pagiat in baptisma lai ti chu kochuamte kiang ka va puangdawk ut kit a. Chu a ti la kha mi pali tawh kikhawm ka hiu, amau le ginglotu in a lai hiu. Himaleh Pathian in i pauchapna gang tak in a hung dawnhu a, ziak a chun mi pali tukum ah baptisma kipi, tukum member mi 15 Lapri khua ah kinei tai ti chu ka va gen um kit a. Tak lai tak ah in neipa hung piangthak khan, ka in compound hi Pathian biakna temple khat sak di, biakin mun di donation a hung bawl a. Tu khu hotute kha August tha hung ah khan a latna kinei a. Zia ban ah dan ka gen, pasal khat damlona kipat damna hung chang, a chapapa le damna ka ti pa kha le, a kipâk talua. I awsinte'n poimaw mawna la mat diu, ti in, Susan Hembrom in biakin in a hung piak tawh kizom ahi ziak ah, la doi ti ti la têldawk diu, pastor quarter di le khawk lo, ti in ama chun zia chu donation hung pui kit uhi. Thagau lam ah damna, taksa damna chang ziak un, Pathian â ding it nei talo in, Pathian â ding thilpiak a lak a lak man hung pia. Amau chu a insung khawsaknau chu a niam a niam ahi. A lak a hung donation ding ah chu a insung un condition in zil lo ahi. Himaleh Pathian â ding it neilo ah, zia chu hung pidok kit u ahi. Zia ban ah khan ka hung di kuan ah kha, chuchi a hung kikhawm sek, in ni a gam a gam lai kilometer 25 vel ah bai ta hung sek u. Hite khu a kikhopnau khu ka et leh lungsiat um ka sa, gu a zu dai nuai le hung del sek ahiu. Hi ban ah a kikhawm nuam zosia kikhawm theilo, bai ta hung hi ziak, bai le chu mi pani pathum khel hung kikhawm theilo hi ziakin, Pastor Philip tawh Lalkhan Murmu kiang ah, Ei puai, taklai tak ah khu, taklai tak chuchi a hung kikhop khop sâng un, amau khu in a kikhoppi thei diu mi hawl i tin uh, tichun pakhat bi in pakhat, kikhopna pakhat siamdok i tiu ka ti leh, Lalkhan Murmute haw tawh ka buaipi u leh, in li a kimu, ka hung di kuan ah kha, amau chu tawh in guk taklai tak chule fellowship khat a kipandok kit a. Amau lak ah gingtu pakhat in, Pathian hona di veng sung ah um lo chu ken ka in mun piang ka ti, in mun kha pathum a nei a, pathum lak chu la doina pen pen uh têl un a ti, in mun pakhat kha a kitêldok a, zia chu Pathian in damna hung pia kei leh, Lapria hi biakin dang mi biakin pakhat i nei uh kha tu hi biakin pathum pali tungdok thei ding ah um ei tai ti chule ka vak puang nuam kit a. Zia ma ban ah chun, tu tung suk le January tha tawp khu leh, kei umna kipat a kilometer 250 vel ah khu gamla ding ahi. Taklai tak ah khu, i Siliguri u i missionary pa Pastor Suresh Tamang lawite kha biakin chu neilo, hilele, EOC hung join nuam member mi 100 a um u. Hite chu va la lut ding ah, ve en ding ah chia ding ka hiu. Pauchapnau a nasatak in hung del zui kit un lang. Kei chu missionaryte â ding ah ka request nop kit khat chu pauchapna, taklai tak pauchaptute hin nasatak ah i pauchap ding uh ahi. Tekhinna in, thikna hem bahem khat chu, thavui khu det deu ah, tam deu ah i sukchak a, i kâp phat leh a chang a lengtu khu a khâkna a na, a git ngai ahi. Zia gual chun note hi thavui la hiu, keu le ma umte khu a changte ka hiu. No pauchapna a hat le, keu le hat di tina hi ahi. Ziaziakchun dan ka gen gual ah thu tamtak i va gen sâng a, damlona kipat a Khristian hung lut hi awlsam ahi. Mi pakhat a neu a pu a pa khang u a ginnau khat va daiva ding chu thil na men hilo ahi. Ei le Khristian khat i hi, Hindute khat in la gin uh chu a dik puai, Jesu Khrista chu Ram hem Siva hem chu i ging ding uh ti le chu ka ha se kizep un a lai ve. Zia gual deu dan chu ginglotu khat matdawna ding ahi. Hun sawtpi ngai in thil na men lo, convert na ding thil na men hilo ziak a chun taksa damlote'n damnau neina kipat a chu, hi chu gen tam ngailo a, Pathian thagau nau sêm pei sek ahi. Hi chu i pauchap piak tam u ngai ahi. Zia ban ah keu missionaryte â ding ahi, haksatna hem, hi ban ah i thil thokna hem maw, sukgentheina hem, ka pumpelna ding uh lei pauchap piak lo ding ahiu. Thagau mangthai, hepi ngoi ngoi a, thagau mangthai mitthi tui â ding ah lei dot piak zaw ding ahiu. Haksatna tuak ding ah kipi zo ka hiu. Zia chun haksatna, sukgentheina, pumpelna ding ah lei la pauchap piak nai sai lo ding hiu. Chapo lam ka gen ahi puai aw. Zia chun thagau lam mitthi tui, thagau mangthai hepina neina ding ah lei la pauchap piak zel u ti chu ka gen nuam a. Zia chun haksatna umna dan ka gen gual ah, Pathian nasepna ka mu deu deu ahi ziak a chun khat le ni kiang ka gen sek a. Thi ka tin, piangthak kit ding le le tu ka sep mai sem ding kei ka ti chu, a ziak chu ka sep piak pa ka he chian ahi. Ka mu chian ziak a chun piangthak kit ding le le tu ma hi, tu ka sep ma hi sêm kit ding kei ka ti a chu. Ziak chu Pathian na i sep pei le a kihe chian deu deu a, Pathian hi a kimu chian deu deu ti chu ka vak gen nuam kit a. Chan chu a chawm lam in report ka vak bawlna hin tin, ti taksa gual in kei le tarik 27 ni khan Jharkhand kipat in ka hung kipandok a. Ti chu Shillong in kochuamte'n hung bang ma lam in hung pawt di tho tho chu ti Pastor Lalneu thu in a hung gen u. Shillong in ni nga ni guk vel ka va um a, Shillong ka tung in Shillong te'n nasa tak in ei lo welcome u. Kei a ding ah kilawm lo, ka phu lo ti tai ti. Ka kirespect ma le um kei lo, Shillong kochuamte khan nasa tak in ei lo welcome u, lungdam um a. An ne dingin ei hing ko u. Pastor quarter a tung ka hi vang a, Lalneu kha tawh ka tung nitâk chau kha pastor quarter ah an ka nêk man, a dang sia kha zia kâl nitâk ah an ne ding hung ko u. Pastor Lalneu tawh ka tai le chu ante haw ne damlote haw pauchap piakna kinei a. Ei hung, amau kochuamte umlo maleh ei lo welcome nau kha, Shillongte kochuamte chung kipâk thu ka va gen kit hen lang. Hi ban ah ka hung tung to a, khaw chuam a mun chuam chuam in ei hung ko u. Kei chu bangma ngaina tâk le kei puai. Hileh kochuamte'n Pathian jal ah ei la ngaina jal un, tu chan in awng man lo in, kochuamte leh Pathian jal in kum thak chan in program ti hi ka nei to a, tuni ta, tu sun le tak lai tak Vengnuamphai ah ka chang kha, zia chun ka kipâk a. Chan chu keima report lam ah ka vak bawl hin tin, Pathian thu tamlo cha holim i tin uh, ka hun hi a sawt thim ta, sawt hung la talo ding ka hi, hung zo pei ding ke. Bible châng mun khat sim i tiu. Korinth thot khat, bung 9, châng 24 kipat a 26, 27 chan sim ding ka hi. Korinth thot khat, bung 9, châng 24 kipat 27 chan hung sim ing ka. Kitaitêkte chun a leng un tai maleu, pakhat bep in kipakman a mu sek hi ti helo la hiu em? La mu theina dingin tai un. Gualsia kidemna pang mi chu bangkim in a kithunun sek in, amau chu lallukhuk si thei mu dingin a bawl un, eihaw in vang a si theilo mu dingin i pang uh ahi. Chutichun tup mumal neilo a tai ka hi pua'n, beingawng mei mei pu gual inle ka bawl dik puai. Himaleh, midangte kiang ah ka thangkopi nung ah paithâk ah ka umlona dingin ka taksa chu ka sawizo in ka thunun sek ahi. Bible châng sim chu Pathian in leng tak in malsawmpiak hen lang. Zia Korinth hi i hetsau hi sawlchâk Paul in. Korinth ahi, sawlchâk Paul hi chawm khat a la um a, tha 18 vel. Korinth i ti phat le Asia Minor ah Rom khawpi ah mun poimaw, mun hetna kham ahi, business na mun, mun poimaw ma ma, lampi chuam chuam ka bawm ti len ti kin a, tulai tak um Korinth kochuam hi, khu hi ka tina kochuam ka ti lai zang a. Korinth khu hi mun poimaw ma ma hi, business na mun ahi, khawpi minthang khat ahi, a gam a ding ah, Rom gam a ding ah, himaleh Pathian mu ah zia Korinth khu hi pawlche kidak um ahi Pathian a ding ah. Ziak a chun Korinth hi ginglo du tawmcha a la um a, sawlchâk Paul in a la etkol, ama a nusia phat a apostle Paul etkol ding ah a koi. Ziak a chun Korinth khu hi kituklona, nang Paul, kei Paul tina, zia chu dim ahi ziakin sawlchâk Paul in zia lekhathot hi Korinth hi sim le chun, Pastor Robert in le khatvei khawmpi lai kha gen ta, a tilkhauna, a thuhilna ngen ahi. Ziak chun sawlchâk Paul tha 18 Korinth ah, Korinth khua ah a um lai a hin, dan a gen kitaisiatna, gulsiat kidemna ti hi, a gam ahi, Korinth gam ahi, kum ni dan ah khatvei sport ti taite lam het dan in gulsiat kidaina, kitaitêkna hi, zia sport chu a la um a, zia chu a het ziak a, zia tekhin thu chu zia Bible châng hi a hung gen ahi. Tichun kitaitêk chu, dan a Bible châng simna khan le a gen ta, kitaitêk chu mi tampi tak a tai un, hileh mi pakhat in kipakman mu sek ahi. A tai chu tam a tam, himaleh kipakman chu pakhat in a mu sek a, ziak a chun sawlchâk Paul in tai un a ti ahi maw, gingtute hi. Korinth a, Korinth khute taksa thil ah, a gulsiat kidemna base a kha tilkhona nei a, gingtute le tai ding ah, i hinkhua, Khristian hinkhua hi tai ding, tai zing ding, chawl lo ding ah, tai zing ding ah sawlchâk Paul in zia Bible châng hi Korinth kochuamte a la gen ahi. Kitaitêk lai tak in tai tin, ka gim talua ti chawl le hin, lawman chu kila lo de. Ei tai khel intin u, i nung ate khan i lawite'n lawman la ding ahi. Ziak a chun sawlchâk Paul in tai un a ti hi, mi pakhat chau a gen nailo, mi tamtak gingtute taksa le thagau le tai ding ah a hung gen ahi. Zia khawvel i umna hi, zia khawvel i umna hi competition, kitaitêkna khawvel ahi. En le chun u, gam khat leh gam khat le en le in u, Ki competition a chu, economic a khangto ding ah ki competition u, gâlvan lam ah, bangma kim ah, gam khat leh gam hi ki competition ahi. Tu le i vak het thei ding uh, America tawh China leh ki competition ahi bang lam ah. Ti gual deuna chu khawvel hi thagau a le zia ki competition na mun ahi, education line a le zia chu ki competition na khawvel ah, kitaisina khawvel ah hin khawsa zia hi um hi ziak un, gingtute le chu tai ding ah, chawl lo ding ah sawlchâk Paul in i hinkhua thagau lam hinkhua i matnau zia khawvel ahi, tai zing ding chawl lo ah, gim le le tai zing ding ah, zia hi kochuamte kiang ah, Korinth kochuamte kiang ah a la gen ahi. Ziak a chun eima mimal i Christian nun ahile tai, kitaipi, ki competition pi nei ahi. Zia chu bang hem ti leh, nangma personal a kha, nangma mimal a la tai, la kitaitêkpi, nangma mimal a um ahi. Zia chu bang hem ti leh, a si a pha tawh, maw, a si a pha tawh ki competition ahi chu. Eima taksa hing le, eima lunggel in le a si a pha tawh ki competition hi ahi. A si chu i hetsa hi, naupang hil in va kihil ta le, a si chu Setan a hi, a pha chu Pathian a hi. Zia lunggel a chu mihing ah um zing ahi ziakin, a si a pha tawh ki competition zing hi. Ziak a chun tai zing i tiu ti chu sawlchâk Paul in, gingtu hina Christian nun ah, Christiante â ding ah chawl lo ah tai zing ding ah ahi dan, zia chu kipâkman a gen hi maw, kipâkman mu ding ah tai zing, tai ding hi dan a gen kit ahi. A nuai a i sim kit ei le, gulsiat kidem a pang mite chu bangkim in a kithunun sek ui a ti hi. Gulsiat kidemna pang mite hi a kithunun uh, a kithunun sek gingtute le, gulsiat kidemte gual a kukal tak ah, tawmngai tak ah pang ding ah, taksa i soi zoi ding ah gen ahi. Zia sport lai chu, zia sport a pang dingte chu, sport hung tung ma in thasawm hi amau taksa soi zoi in exercise a la sek eu chu. A hun pet pet a tai um lo ei kuama sport pi ting ahi ziak a, game and sport, Olympic ti tai ti a het thei ding, Olympic poimaw ziakin, zia hun sung ah sport tung masa thasawm masang ah zia pang dingte chun a taksa soi zoi in exercise a la la sek uh hi. Zia chu taite chun mi pakhat in kipâkman a mu sek ahi. Zia kipâkman chu bang hem ti leh a nuai kha i sim kit ei le, zia sport a pang dingte chun a nuai lam kha i suk kit ei le, mani kithunun, a taksa a thunun ahiu. Zia sport a pang theina ding chu a taksa gik pen kha, amau thu hilo in a taksa a thunun in, zia chu ama leh ama Christian nun a le mani kithunun Christian hi a poimaw ahi. Mani taksa thunun zo lo gingtu Christian kiti chu thepna a pu kipei sek ahi ti het u poimaw ka sa. Setan a hin, Setan in i ngaituana i taksa hi thempuak a i thagau tha ding ti chu ei a tup. Ziak a chun mani kithunun gingtu hi poimaw ma ma hi. A nuai lam kha i suk ei le, lallukhuk si theilo a ti ahi. Lallukhuk si theilo chu bang a genna hem ti leh, zia sport a taite kha a tai masa, prize kha a tai lut, a masa pen pen in prize a mu, kipâkman. Zia kipâkman a a hawm chu bang a hem i ti leh, olive thingdu khu, Bible ah olive i ti phat le thing min nei, thing minthang ahi ziak a, zia olive thing chu khitkhawm in a khuksak sek uhi. Zia chu a prize chu lallukhuk si theilo, lallukhuk si theilo a tina san tak kha, Korinthte hi chu dan ka gen gual ah, a prize ding uh, olive thingdu kha a khit tu zia chu a khuksak sek u. Chawmlo kâl le zia a lallukhuk uh ti tai ti a lawman uh chu ni khat ni ni lo leh vui thai in a si kit sek ahi. Zia chu sawlchâk Paul in a genna hi. A ziak chu bang ziak a vui hem na du chu i ti ei le, a hingna a kungpi tawh um khawm talo, a chuam ah um ahi tâk ziakin, ni khat ni ni lo leh a hoina, a mêlhoina bei in a vui tha sek ahi. Zia gual chu Christian nun a le, i kungpi Khrista tawh i um khawm lo phat phat ei leh, mihing hin, i ngaituana hin lungngaina, beidongna kituak sek ahi. I lungthim ah Jesu Khrista a um lo phat phat ei le, khawvel lopina, khawvel a sum leh pai etlana, khawvel nopchennate'n i lungthim hung lut phat ei le, i bulpi Khrista tawh kin phat leh i masang haksatna lunggimna hi um sek ei ti hi i hetmil lo ding poimaw ka sa. Zia ma ban ah chun a nuai kha i sim suk kit ei le, sawlchâk Paul in zia gual si kidemna ah mi pakhat in kipâkman a mu sek a, himaleh ei gingtute gual si kidemna tailutte chu pakhat chau hilo. Dan a i gen gual ah, tai un a ti kha mi pakhat chau lo, mi tamtak gen ahi ziak a, zia sawlchâk Paul in a gen chu lallukhuk si theilo, a mang thei talo ding, Pathian in ei koipiak zia lallukhuk chu mu ding ah gingtute tai un a hung ti ahi maw. Hi chu mu ding ah a si theilo, mi a si thei mu dingte bawl taksa kisawi zoi u, tha sawm sawm haksatna thuk ah no le hi val vang, eu hi le vang, a mang theilo lallukhuk mu dingte hi ziak un, zia chu mu ding ah thagau lam kitaisina tai un, tai lut un, kipâkman chu mu ding ah ti a gen ahi. A nuai lam kha i suk kit le châng 26na kha, chutichun, tup a gen a, tup neilo gingtu kiti chu hi theilo ahi. Zia gingtute chu tup nei ah khawsa hi ziak un, zia tup a gen a, zia chun a gen nop pen chu kitaisiakna chu taite, tu hi marathon bawl ding hiu, zing vel thai vel leh example na chu, Matha Dam a hung kipan ding hiu, tak lai tak i biakin compound i tai lut di chu hi mai thei ding chu, a khoi tak lam chu hitaleh, tekhinna chu Matha Dam a kipanna ding leh tai dingte chun i taina ding mun i he a, i tungna ding i kung lam maw, Vengnuamphai biakin compound a tung di ti chu kihe dei chu. Zia chu kuama i mawk tai umlo chu taite, zia chu prize mu ding a, zia chu tung masa ding a, a tung a kipatna ding mun a he, a tungna ding mun uh a kung lam uh a he ahi. Hi chu gingtute le zia gual chu i hi, tekhinna i va het thei ding ah chun, boxing en kha chi diu, boxing ah kisute khu ring khat ah kisu eu chu mi pani. Zia a langpa khun a tup chu a nungzâng vel hiloleh a langpa umna hui lak vel chu sukha lo, su ngeilo ahi. A tup chu a goal chu bang a mai lak suka sukthal ding chu hat ding ti a chu. Boxing a kisukna a langpa umlona hui lak su ti chu mu le mu kha lo ding le, va pang le min a ngol ti de hi maw. Zia gual chu gingtu hun ahi, gingtute hin tup nei ah tai hiu hi chu bang hem ti, vangam ah kipâkman mu dingte chu i hiu ahi. Zia chun kipâkman a nuai kha i sim suk kit ei le a chawm lam gen tang ka. Himaleh, midangte kiang ah ka thangkopi nung ah paithâk lo, paithâk a ka um lona dingin ka taksa chu ka sawizawi in ka thunun sek hi a ti sawlchâk Paul in. Zia gen chu bang ama doitêlna, ama ngaidan kha mang taleh chanchinpha a hun pi zong man lo di ziakin, ziate chu paitha'n ka taksa sawizawi in, chanchinpha he nailote'n hukdamna a mu theina ding ka taksa hi kei doitêlna pang lo in ka taksa hi ka sawizawi sek hi a ti a chu. Hi chu kipâkman munna dingin, pai mang ah ka um lona dingin a ti chu, a thagau hukdam kha a mang di tina lam hilo chu, dan a i gen, zia lallukhuk hi ka chang pai, chang lo pal khang ka, chang lo ka um khâkna dingin ka taksa ka sawizawi a ti ahi. Zia chuleh a bul lam ah kha sawlchâk Paul in mi zosia ding lallukhuk chu um hi a ti. A nuai lam kha i sim kit ei le, le chu mi zosia ding himaleh le chang lo thei ahi dan hi zia in châng 27na'n a gen ahi. Paithâk ah ka um lona dingin a ti chu. Zia lallukhuk hi chang lo pal khang ka, chang lo khang ka, ka chang lo khâkna dingin ka taksa hi, ka chang theina ding ka taksa hi ka sawizawi sek ahi. Keima ngaidan, keima doidan in ka kimang pua hen, ka hun hi Pathian â ding pi tam zawng ka ziak a chun ka taksa ka sawizawi sek ahi a ti hi. Zia chu hitaleh kipâkman chu a tailut mi zosia ding himaleh chang lo thei ahi ti hi zia in a kilang ahi. Zia chu i changna ding ahi, tu i dam sung ahi, tu hun ahi, i sep ding ahi. I lallukhuk van ah kipâkman chu mite, sawlchâk Paul a gen i chang theina ding ah chu tu hun ahi i sepna ding. Zia chun zing khu Pathian a hi, Pathian hun ahi ziak chun tu ma ma in sem teng in a, biakin sa zing i hiu tak lai tak ah hin, i biakin sak uh hi Pathian in a record zing in van ah, zia chun la lawman ding chu. Ziak a chun sum leh paite, missionary â ding ah i piaknate haw hile record vek ahi, ahinla Khrista panglo a, Bible in Khrista panglo in sa chu a thawn ahi a ti chu. Khrista panglo a la sep kha chu a thawn ahi ahi. Tuni hun ah hin mission lam side in hung gen taleh, Pathian â ding ah, missionary â ding ah, missionary box ah la khit kha, chêng 10, 20, 100 la khit kha, no hung theilo leh chun le, Jharkhand ah, Nepal ah, Siliguri ah thugen hung pang le hi tuina hi. Zia chun no thilpiakna jal kha na kisêm thei ziakin, i nasepna lam uh hi kipâkman mu chiat ding ah a line chung chuam Pathian ei bawlpiak zing, kipâkman mu thei dingin Pathian in kochuamte umpi ta hen. Ka gen thil, ka gen mai Pathian ngaidam a chan chui ta hen. Mitin conduct hun ka pidok kit ahi. Ngai thei zo ta, tu hi i hun a tawp lam hi ngei ta. Sun leng khop ei hon pe ding hin, honna ei hon pe ding Pa Lamsimlian hintin, ankuang pauchapna ei nei pe ding Pa SL Minlun hi. La pute'n la khat a la hawl unla, nitâk lam program ding simthâkna hung nei ing ka. Puitu a ngai ngai hintin, hun honna pauchapna Nu Kimlunting, Bible simna Nungâk Thiam Florence hintin, thupuan hun um intin, pâkna la Neibiakhoi Deloitte, zaw le Evangelist, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Pa Pauthansâng, hun khâkna Upa JS Kailal, local chairman, zaw le lengkhopna hongtu Pa Khaithianhau, nitâk program ding ahi. Zaw le, la i sak zaw phat le hun khâkna pauchapna ei nei piak ding Upa Paulal, Mission Board Chairman, ama ding ahi. Tu'hin mipi i leng in ding i tin, la sai tin zaw le. Hun sawt tak ka Lalpa chu ka vâk mangsan a. Biakna La Thiangtho la number 368, 368. Sual mun thim pen haw ta maleng le, a hepi aw nem in ei hun ko. Ka cha hung in vâk mang nawt kin ei ti. Lalpa lei kona aw nem ka hiai. Khut ngawn leh thianglo pum in ka hung hi. La ma a suan ding him ka nei puai. Ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Khawvel a limna leh muanna dang ka hawl sek. Maleh thamuantu dang mu lo in, beidong leh ngawn chang in ka um hi. Thamuantu Lalpa, la kiang ka hun zuan. Ka hun hoi tam tak a thawn in ka mang zo tai. Lalpa, la nasepna'n mang lo in, thagau mangthai khat bêk pui lo in, khut ngawn in Lalpa, la kiang ka hung hi. Lalpa, lei kona aw nêm ka hiai. taphot a. La nasêm ding ka hung kipiai Lalpa. Lalpa, lei kona aw nêm ka hiai. Lalpa, ka kipâk uh e, Vengnuamphai kochuamte hi thuthak la thak in nang lei hopi ti kichian tak in ka mu ziak un le ka kipâk, la kiang kipâk thu ka hung tun masa ahi. Aw lopi pen, pâktâk Pathian, hung sawi hi Immanuel. Lalpa, la thu ziakin lei hi lim a, la aw ziakin Lalpa, lungthimte lei chawk phawn a. Hiziak ah chun ka hun neisun leh ka phat neisun zosia Khrista, nangma lalgam nasêm dingin kipe thei ding leh ka hunte mang thei zel thei ding hun kipâk um leng ngaitha a, hukdamna ni a la aw he thei dingin, la malsawmna ka donte haw hi Lalpa, nangma hung pe kit thei ding la malsawmna a lian ei chansak kit ding la panpina ka hung don ahi. Lalpa, nangma'n tuni hun ah la chanchinpha ankuang luitu hi hun masa lai in bang gual dinmun a tung em ti hi nang le hechian ma ma ing hi. Missionary gam a va chawlh lai in le gentheina la natna tamtak tuak in genthei in a la um lai hin, aw Lalpa, zia hun ah le nang la taisan pua. Hiziak ah chun damna'n la hung puai a, gentheite liangvaite sawmdawl ding ah leh natna gentheite liangvaite zosia chung ah chanchinpha tuntu dingin la hung siam kitte haw ziakin la kiang kipâk thu gen uhi. Nang in mi la siam ahileh Lalpa, la thu hi a lim a, nang in mi hi la pui phat leh mi hi ka taisak u. Aw Lalpa, nang in lei holimpi phat leh mihing hinna hi khoi la um ka hem ti le ka kihechian thei ngailo ahi. Hiziak ah chun kihechian deu deu dingin la thuthak in Lalpa, Vengnuamphaite hung holimpi zel dingin la panpina ka hung don ahi. Kum 2025 Pathian in a tawp tiang in lei pui tung a, zia tiang hin Lalpa'n buaina khat ma le a luvam mansua le um lo in, la hepina la chanchinpha ankuang ah nekhawm leh taksa thagau nekhawm leh dawnkhawm dingin zia tiang lei pui tung hi ti hi la phatna ziakin ka hinnau lei hukhingna ka don ka chante haw ziakin a vêl a kiang kipâk thu ka gen kit ngen uhi. Lalpa, tuni hun ah la thu leh la ka ngaithâk leh ka sakte haw zosia haw hin mihing ka hi ziak un sukkhial thei, bawlkhial thei, genkhial thei, um pal thei ahi. Zia zosia le dingin ei ngai dingin la ngaidamna ka hung don ahi. Lalpa'n missionary pa Thuamsâng in ama ban ah kalsuanna ding zosia le dingin pui zel ding Lalpa'n a khut la keng mancha la, thinlung lungthim thak in nang in thuam inla, kam la aw nang in hopi zing inla, la gam kêk lian zel thei, la gam sulian zel thei dingin, Joshua la chatna taphot la gam hi zel le ti gual in, a chatna taphot zosia nangma gam hi zel thei dingin, a hinna nangma'n siampi tin piak a, a thagau hinkhua nang in suhat inla, mite ngaina theina, mite lungsiat theina, mite â ding hepina a hung chan thei dingin nang in malsawm in la panpina ka hung don piak ahi. Sun hun tiang in la thagau nang ei pawl nang lenkhawmna hung le khuangpu la pu nang in pang inla, a hung taikhawmte zosia lungthim nang in holimpi inlang, lem tak mai nangma ka biaknau hi, Lalpa'n ka hinnau kiphal tak in nangma ka biak chiat thei ding sun hun tiang nang ei pawl lem dingin la khut in ka hung kolsak kit ngen uhi. Bangkim ka tillona ka hi khialna ka bawl khialnate nang in ei ngaidam, la min ziak ei tantu ka Lalpa tu Jesu min in ka don hi. Hello, hello. Naupangte kha, khanglaite, Limsang, naupang haw kha pui ui unlang, naupangte kha tun vaite'n nêk thei pe nuam ahiu a. Zia tak ahi line a kithil